Да я съм режисер. Падаш ли да? Ще да ти отварим попът. Не, попът, че има друго видео. Аз съм да кажем папът. Той е тази попът. А сега снимамо ови пирожки, кои са изпали попът. Ali ja sam uvijek sve kad počeo tako da pričam. Propočit ćemo šampinjone i prazilu. Oblikovali smo piroške i stavili u nauljeni tiganj. A zatim preliti ostatkom fila ili ti nadeva i sitno seckanom slaninicom. Pripremiti preliv za piroške od mleka, malo brašna, pavlake i origana i sjediniti dok ne postane jedinstvena masa. Stavljamo piroške u rernu da se peku nekih pola sata na 150 stepeni. Malo su srasle, dobro testo raste, ali odvojit ćemo posle nožem, nikakav problem. Kada su piroške na pola pečene, onda ih prelivamo ovim prelepim sosom. Ili sos, kako hoćete. Ali snimaš ovdje ili snimaš mene? Ne. To su piroške, jeste da malo su se spojile, ali jel, ovako možemo mi da isečemo, tu, da ih odvojimo, tu. Koji biše pre... Ovo je fenomeno. Ovo je fil. Fil preko ide pavlaka, brašno, origano i šta sam još stavio, nemam pojma. Pa rekao sam malo pre. Negde sam zaturio veliki nož, pa će sad malo da ide teže. Dobro. Da hoćete po celu ili na parčiće? Ne, na parčiće. Na parčiće. Dobro. Malo je zalogajčić. Dobro, sad možeš da udariš pauzu. Evo, stavljamo pirošku, Dragana, znaš što je to? Tako. Da sam brukam, ti si ga napravio, a ja da umem da ga sipam. Isekli smo je u parčiće, mogli smo i cijele, ali ovako je lepše. Koliko ko voli, neka i je. To je bilo to, pozdravljaju vas i vole ko? Vladari prirode. Tako je.